Pasta hyll. Da chi wedi cael gwobr, sef gwaith celf gorau. Da chi'n chuffed? Ie? Ai. Gai gyflwyno chi i Carl Tango. Dwi ddim yn aelod o'r band, ond yn aelod o'r band. Bob tro yna. Bob tro yna i'r band. Ti sy'n yn gyfrifol am y gwaith celf ei hun, ynddo? Ges i bach help. Ges i bach o help, do? One tribe. Smidge. Wyt ti'n teimlo eitha chuff bod chdi wedi helpu i gael? A dwi'n smalio bod fi ddim ia, ynddo diolch. Ai, ynddo ia, ai. Wyt ti yn gweithio lot efo'r band ta? Dych chi'n... Dyn ni byw o, ia. O, ie. Yn haws hefyd. Dyn ni'n ar y broses i gyd. Da. Dych chi hefyd wedi perfformio hyn yma, sut dath i? Ie? Dim o'r dos wedi gallu bod. Na. Dyn ni'n mynd i ddal half hour set. Nes i'n mynd ar, ond ddim yn gael mynd ar am ryw swm. Ti'n cael dy fowment rwan, dweud? Ti'n fawr gold membership, mate? VIP? Sbiwch y band fi, boys. Dym di rwla. Ai hwn di tro cyntaf chi yn Gwobrau'r Selar? Ie. Be ydych chi fel? Chi'n enjoyo? Ai, dwi'n bang. Spon on. Unrhyw un ydych chi'n wedi enjoyo neu mynd i enjoyo hyn yma? Serol, ia. A Mr Formula, ia. Da. Wastad yn enjoyo bach o Mr Formula. Fydda chi'n neud rhyw fath o collaboration os ydych chi yn pontio fewn i hip-hop? Ie, strapio hyn o ddo. So llongyflliadau mawr i chi, yn amlwg. Be sy'n dod nesaf i pasta hyll? Dyn ni'n gig arall yn Aber, ynddo'n? Fydd o bogt. Dyn ni fod yn mis Ebrill. Dyn ni fod gig yn clwb mis Mai. Oce. Clwb i'r bach. Dim clwb rygbi, ond... O'n i'n clywed hwnna. Gret. Ti'n newid i fi allan? Dyn ni'n mynd organised. Dyna ni Glastonbury blwyddyn yma. Woodstock. Prodas yn rhywun. O ie, dyna ni prodas yn rhywun. Ti'n mynd i Prodas yn rhywun random. Ie, dyna ni'n lle mai o. Gyda details. O, hwnna'n beth na gwynant. O, na gwynant. So, ydych chi'n perfformio yn prodas rhywun? O, ti'n deud gyna, ydych chi'n dda iawn efo half hour set. Pam? Be ydych chi'n licio rhaid? Just jamio, dyn ni Alist awr, ia. Alist awr, ia. Cos da ni wedi gwneud set to 5 awr o boi. Reit. So, mae hanner awr ti bod. Ma'n nhw well yn iawn. Usually fydden ni'n cael un can sy'n para chwarter awr. Ma'n nhw well pam dyn nhw ddim yn... Frog God to see smash. Dwi'n meddwl ffordd yn ido, fydden ni'n flin yn byd. Ie, mae pobl yn meddwl bod chi'n fand blin erbyn rwan, dwi'n meddwl. Ie, mae hynna jyst achos bod pobl licio fod yn flin efo pobl arall. Cos mae chdi rolling yn gigs ni bod tro yn leave a blin. Mae nhw'n cymryd ni ydy'r series yn di. Wel, ella, ydych chi wedi gwneud un gan yn benodol, do, a mae pobl wedi meddwl ella bod chi'n dweud. Ie, ond fysa, mae pobl wedi dehongli fo'n hoglon hynny. Do, yn union. Oedd yn eistedd mal i cachu. Ie. O pob arall. Achos bod pobl yn Cymru mor obsessed yn y ffys yn dyn. Ie. Rhywbeth sy'n gyferbyniad i'r scene, maen nhw'n jyst yn mal i cachu yn byth. Ie. Ai, dwi'n teimlo bech o jyst yn dweud. A publicity da. Ai, oce. A publicity. Da iawn. Oedden ni'n mild a ti, na'n i cymryd pis yn. O'n i yn, just fi oedd yn mild yna. Oce. Tre allan lain, yn di wil, ie. Do. So ni'n cwyno. Da ni yn hit fi'n fawr. Fatha... Make no mistake. Fatha concert. Dim fatha person. Oce, iawn. Da ni'n mynd i'n toilet o un tro fel concept. Just concept. Wel, dwi'n gobeithio nhw'ch chi gael lot mwy o concepts dros yr flwyddyn nesaf yma. A ar hynny, na i adael chi fynd i enjoyo'ch... Nice o mat. Nice o griff. Lemonade. Oce. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. O, bob un yna chi. Diolch i'r dyn camera. Lovely. Wogio passion, da ni. Ag